¿Cuál es el efecto de sonido más famoso creado con la grabación de una puerta? A. El sonido de un sable de luz. B. El chirrido del halcón milenario. La respuesta correcta es la A. El icónico sonido de un sable de luz en Star Wars fue creado grabando el sonido de una puerta de metal, abriéndose y cerrándose. Increíble, ¿verdad? Si te sorprende este dato, no olvides seguirnos para más curiosidades del mundo del cine.